mingi vesi tilgub ikka alla ka. Teda on siin vahepeal üsna palju. Ongi kõik. Ma arvan, et see on see kordi hermeetik. Saati lõbuda poolt juba lapses saadik. Või selle kõrgi Nice. Lõsan siit ka natuke lähemaks. See on, nüüd on kõik peal. Võibolla need vanad kraanku peab ümber ehitama. Ja seal ei ole alguses üldse mingit kraade vaja, lihtsalt on vaja iga veerand 20 või 30 minuti tagant